Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkaikan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi nan menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja baris di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Alah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah kadang nangko. Alah saujo lah salapeh, alah setapak sepijaan, lah saunjuk sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusik jalo pepunan ikan iyo tetapik di badan diri ambo. Yolah. Batolai jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersingik di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam adek dan baik itu. Sekian sambah pada sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekiro alah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik kalian bayi ke diri ambo. Kok diagak di kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun antara gak entakanan nantai isi di hati tekilan-kilan di mato. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi penitan cakung. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah barapi-rapi kok patuh lah bertanam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sehijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah malahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka